Nah, PLTG yang di OPI, yang dekat OPI, Ami Mulia, meledak, terbakar, nah. Nah, ini suasananya. Allahu Akbar. Ledakan sangat dahsyat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. PLTG di Jakabaring, di OPI. Sudah terjadi keledakan yang sangat dahsyat. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Maju, oi. Maju. Jadi pungli kau. Ayo badut. Banyak badut ni. Masuk satu dulu. Iya, iya. Iya. Nah, PLTG yang di OPI, yang dekat OPI, Ami Mulia, meledak, terbakar, nah. Nah, ini suasananya. Iya, iya. Belum, belum mati api. Belum cakap lagi tu. Masuk satu dulu. Iya, iya. Iya. Bayu, ya. Ah, wartawan juga. Siang kan wartawan ni. Wah, apa ni? Pentok tu, montok. Aku di sini lah. Kau bayu rumah kau ni. Hah? Ini dari depan, depan. Macet, oi. Aduh. Jadi bumi kau. Ayo badut. Banyak badut ni. Allahu Akbar. Ledakan sangat dahsyat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. PLTG di Jakabaring. Di OPI. Sudah terjadi keledakan yang sangat dahsyat. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Macet, oi. Aduh. Jadi bumi kau. Ayo badut. Banyak badut ni. Aman langsung tutup, mati hidup. Masuk, masuk satu bulan. Iya, iya. Iya. Belum, belum mati api. Nunggu ledakan lagi itu. Tok. Ampun. Aman langsung tutup, mati hidup. Masuk ke gulung. Iya, iya. Iya.